Bainhira Timor-Leste adere ona ba ASEAN, ne'e signifika governasaun sei nakloke liután ba família boot ASEAN nian. Vise-Primeiru-Ministru, atuál Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hato'o asuntu ne'e hafoin lansa sistema Area Traffic Control, sinais sonorus, ba parajen transporte públiku iha kapitál Dili, segunda-feira ne'e iha Balide, Dili. Assanami dehan, iha tempu badak, Timor-Leste sei adere ba ASEAN, signifika Timor-Leste nia governasaun sei nakloke liután, liuliu iha área ekonomia no setór hotu-hotu ne'ebé sei halo integrasaun ba iha família ASEAN nian. Tanba ne'e, husu ba instituisaun hotu tenke moderniza ida-idak nia kapasidade atu kompete no eleva sira-nia an, bainhira ko'alia kona-ba sensibilizasaun no transformasaun ba instituisaun ida-idak. I ita sei tama ba membership totál ba iha ASEAN, ne'e katak ita-nia governasaun ne'e nakloke liután. Ita-nia ukun, ita-nia ekonomia, ita setór hotu-hotu ne'e sei halo integrasaun ba iha família ASEAN. Ne'e katak instituisaun sira-ne'e tenke moderniza para nia iha kapasidade kompete, nia eleva nia an. Bainhira ita ko'alia sivilizasaun, bainhira ita ko'alia kona-ba transformasaun, ne'e tenke fila fali ba instituisaun sira. Ne'ebé apresia tebetebes, i ita-nia Ministru Planeamentu, Investimentu Estratéjiku, sei haree komponente boboot sira ne'ebé maka bele eleva ita para integrasaun ne'e ho instituisaun sira kompetente, integrasaun ne'e ita tuur hanesan, la'ós ita integrasaun tama, ita sai para inferiór. La'ós ita integrasaun tama, mas ita ta'uk, la halo kompetisaun. Ita tenke brani halo kompetisaun. Ita tenke envolve. Entaun, fila fali ba ida-idak. Ne'ebé la iha servisu ida ne'ebé maka ladún importante. Hotu-hotu importante. Aleinde ne'e, nia mós husu ba Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjia, Gastão de Sousa, atu haree komponente boot sira ne'ebé mak bele eleva integrasaun instituisaun komponente, nune'e Timor-Leste nia integrasaun iha ASEAN bele hanesan ho membru ASEAN sira seluk. Tanba ne'e, Timor-Leste tenke brani halo kompetisaun no envolve iha setór hotu, entaun presiza esforsu an bainhira Timor-Leste sai ona membru ASEAN. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.